Igama lakhe ngusisi Nomthetheleli, intombazana yalapha kuxhela ihagu eTsomo kweli phondo leMpuma Kapa. Usisi Nomthetheleli was born in 1999 ngenyanga yeDwarha. Isengumntwana lona oze ngobuso elizweni. Yimveku lena, akafuni kubhatyaza lo mntana. Ngoku uyacela abantu abangoobhuti badlalele kude kusisi Nomthetheleli. Ebehamba nomhlobokazi wakhe usisi Nomonde, uSimons. Ngumhlobo wakhe omkhulu, bebefunda bonke esikolweni. UNomthetheleli yinjubaqa encanyiweyo apha kuxhela ihagu kwaye uthi akazithandabuzi yena ukuba uyiyo injubaqa. Ubuthanda ukufa ubumnandi, uthi yena akayanga ebumnandini kuba mhlawumbi eyoskawuta, eyokujonga abantu abangoobhuti. Uziyele yena ebumnandini kuba yena efuna ukuchulumanca, ahambe adanise nomhlobo wakhe uSimons, asele utywala. Yeyona nto ayiyeleyo leyo. Kodwa abanye abantu abangoobhuti uthi bayathanda ukonyuka nengalo. Ndathi ake siNomthetheli sebendicela faneke nako ngusi-o-o-a, awusemhle kodwa sani, iyawuthi into yakho Nomthetheleli. Wathi uSinomthetheleli ngubani lo? Ndathi hayi bo uMadla mfana ufamous waseLimpopo usi-o-o-a, andizukubiza ngagama ke sani. Wathi yena uNomthetheli akamazi lo mntu lowo. Ndathi andisike ndabona i-resemblance ke sani, niyafana sani, bendicela fana unguye nam qha i-female version of him. Wathi uSinomthetheleli bhuti andazi lo mntu uthetha ngaye ke mna ke mna. Ndathi bethi nandimazi lo mntu ndithetha ngaye, bathi abantu hayi siyamazi bhuti laa mfana thina qha uSinomthetheleli kaloku uyamazi nje uba uliqili kaloku sana, sibumbuza yonke into uSinomthetheleli, Nomthetheleli uyabetha ke sana. Ndathi hayi ke Nomthetheleli, iyawuthini into yakho Nomthetheleli, unangaphi iminyaka yakho? Wathi Nomthetheleli ndizele ngo-1999, wena uyawuthini yakho into? Ndathi awusemhle Nomthetheleli sana. Abantu abangoobhuti balapha kuxhela ihagu nabantwana abangoosisi, ikakhulu abantu abangoosisi barhalela uba ngulo mntana Nomthetheleli ngoba bayambona uNomthetheleli nomfanele kakhulu kwaye amehlo qhoqhoqho ezimolweni nasezikroxweni asoloko ekuye. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 andizazi noba ndiyintombi noba ndingumfana, kumnandi macala. Ndilapha kwindawo yaseXhelihagu, kwindawo yaseTsomo kweli phondo leMpuma Kapa, ndizokuandastenda usisi Nomthetheleli.